duhmi ka kong he pehtlai in ka vun chim lai. I vun kai u law ka hin a biapitnak tete kha ca in ka vun i ṭialmi kha me. Pakhatnak ah kan theih cio bantukin atu ah Dr. Sasa cu NUG mu cozah in Adi nih a chuak chuahnak ca a ṭial timi kha thawng a leng. Kha kong he pehtlai in BBC nih ṭha tein interview tuahmi he pehpar in tlawmpal te kan hmuh ning le kan i fian ning le an chim ning kha tlawmpal te kan vun zoh hna lai. YouTube zong ah zoh khawh a si. Cun ka phei ah pathum in live ka tuah i cucu zei si ti cun pakhatnak ah NUG cozah hi anmah ngaihchia i vuanci le anmah lei department kan ti lai khakha a fawinak in hmunhma um ti lo. Cun a pahnihnak ah NUG cozah hi reform an tuah hnik. Cucaah cun Dr. Sasa kha kha kong he pehtlai khan annih kha NUG khan i dinh in thil dang kha tuah. Mah cucu thil dang a tuahmi cu tuzaan caan ah a biapi tuk Chinmi vialte nih theih ding ah a herh a ṭha. A caan lio si rua ti ka ruah caah khan chim ka rak i timhmi si. Cucu zei dah si ti ahcun pakhatnak ah atu ah kan theih bantukin USA ah hrambunh in Kawlrampi huap in dothlennak ca dingah zung pakhat a derh i cuticun mino hna he rian an ṭuan i kha kong kha tlawmpal kan vun chim hna lai i video ka vun play lai i kan vun ngai ta hna lai an chimmi kha mah cucun tlawmpal kan vun leh lai i kan pe hna lai. ပထမအနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအဲပြည်သူလူထုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကိုတာဝန်ပေးတယ်တမိုင်းကလည်းတာဝန်ပေးတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီ9နှစ်ဒီဒေါ်လာမှာကျွန်တော်တာဝန်ထမ်းဆောင်ခွင့်ရခဲ့တယ်အဲ့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်ဒီ NUG ကလုပ်ဖော်ကိုင်ဖက်တွေရောဒီဒေါ်လာအဲရက်ပေါ်ရက်ဖက်တွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပေါ့နော်အခုကတော့ဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲကျွန်တော်တို့မှာဒီ new initiative တွားဖို့လိုအပ်လာတယ်အာ B2 platform ပေါ့နာမည်နဲ့ခေါ်တာ B2 platform လို့ကျွန်တော်ခေါ်ထားတယ်အခုကပြည်သူလူထုက platform မရှိဘဲနဲ့ဒီတိုင်းကိုတော့လာကဆက်သွားဖို့ရခက်တယ်လို့ထင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့တပိုက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ energy reform လည်းအရေးကြီးလာတယ်ဒီကျွန်တော်တို့အဲဒါဝိသနာတွေအားလုံးကိုလည်းကြီးကြီးလေးလေးပြတ်ဖွဲ့ဖို့လိုလာတယ်အဲမှာ August လကလေးကနေပြီးမှကျွန်တော်တို့ဒီ reform ကအဲလူကြီးတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တမနာကြီးရော um CRPH ဥက္ကဋ္ဌရောကျွန်တော်ချုပ်ရောအဲ Okay mah ka khan kan vun tan lai ren nak kan vun kal si cu tu vun chim mi khi cu NUG cozah in aa thialnak le chuahnak kong kha si. Tu ah USA ah a ka aw nan thei le thei lo kha comment vun tuah ta law kan ko vun check ta ve lai maw? Ka aw nan nan thei lo cun ka live ka thlah mi kha line tam tuk si caah khan ka vun test ta lai maw? Hmm. A ṭha ko, ṭha ko. E pakhatnak ah zapi kan theih ko bu ah zeidah nolh ka duh ti cu atu i rianṭuanmi kong kha mah kong te kha thliar ka vun duh i atu cu NUG khan thawngpang theih cia dih a si ruangah khan NUG ah khan anmah department a fawinak in khakha a dong ding si cun reform an tuah hnik caah an rianṭuan ning kha a fawinak in zapi upa lungfim deuh nih cun theih cia dihmi khi si NUG kha ruahchannak um lo. Cu ruangah tu USA ah initiative timi an vun derh ka ti lai cu hi kong he pehtlai in anmah BBC zong nih khan hihi Chinmi ca lawng mah a huapmi a si timi kha an vun hal sihmanhsehlaw a timi cu Chinmi ca lawng kha si lo mu fawinak in kan chim ahcun Kawlrampi huap kha si i hi chungah an i tinhmi cu zei dah si ti ahcun pakhatnak ah a tlangpi in ka vun chim lai mu. Hi dothlennak hi a yinmit resource hram mu phaisa hram phaisa hram hriamnam hram mu resource ṭhami pakhat kan neih hau ti kha si mu. Maka highlight a tuahmi hram ngeih lo i ral kan tuk a si cun zeidah chuak lai ti cun fawinak in phaisa ngeih lawngah tuk ngeih lo in i dinh. ral hna vun tuk i vun tuk lio thluahmah ah khan phaisa kholh khawh ti lo ahcun vun kiar hi ti bantuk pungsan kha a si caah khan aa hmaithlakmi kha financial resource mu tangka lei manayi lei a yinmit hram in kawl lai. Cun lobby lobby cu kan ram sining le kan piatna kan harsatnak kong kha ṭha tein vawleipi theih le UNP theih ah le ramkip theih ah chimrel piak khotu mi thil pathum a um. Hi ah hin a biapi ngaingai mi si. Mah te kha tawifiannak in khan chim khawh kaa zuam lai i pakhatnak ah phaisa letnet kheyan hram, a pahnihnak ah chimpiaktu lobby rianṭuan piaktu chimrel piaktu mu lobby and advocacy team mu chimrel piaktu dirkamhtu kha aa tel. Hi hi vialte hi 501c4 in matpungṭin in US ah cozah kha an derh a fawinak in 501c4 upadi ning tein financial and business phaisa lei tawlrelnak bandai lei mu i mah hin zeidah a lang ti cun NUG kha an rak rian an rak ṭuannak ah hin a fawinak in ram pakhat nih theihpimi tlak in bank account an rak phut kho lo. Zeitluk in dah an zaang a der tinak kha a lang. Cucaah cun khaan rianṭuanmi pawl kha tlam a tlin lo caah tu i a derhmi an derhmi hi mipi he dirhmi mipi hmaithlak in dirhmi pakhat a si. Hi atu vun derhmi ah khan tinhmi pathum pakhatnak ah tangka lei hram maw a yinmit, a pahnihnak ah chimrel piaktu, a chim a reltu, cun pathumnak ah bawmtu kan ti lai cu mu. Complementary ti si phisat pe dawtu mu phisat nai dawtu. Hi mah khakha mah cucu pathum tinh cun atu hi an vun kalpi a ṭha ngaingai mi si. Hika zawn te hin tlawmpal te an chimmi kha tam deuh cu kan theihmi si ko caah khan tampi ka vun philh lai lo i governance capacity timi auchohmuh suanyi mu uknak thil ti khawhnak mu hi a biapi tuk. Atu NUG nih mipi zong hruai kho ti lo. Anmah le anmah zong an i hruai kho lo. Mu le mai le law le upadi zong ṭha tein an nei lo tikah an dirhmun kha fiang ngai in a lang. Upa pawl nih cun tuan ti khan rak theih khawhmi si. Sihmanhsehlaw atu ahcun mipi kha mipi cozah kan ti lai cu mu fawinak in mipi hmaithlak in NUG nih a tuah bal lomi miphun dang te khan a vun ṭuan hi hi vai Kawlrampi huap khomi ngai hi si te ka ruah. Chinmi nih hika zawn te hin kan i cawn dingmi pakhat cu zeidah si ti cu vun tuak ulaw kannih cu phaisa thawhchom kholhchom in tlang kan vun au i mah cun Rungtlang hna lak kan i tim colh cu mu. Mipi nih an thawh ahcun kuan ngei ding in si thawh lo cun kah cuahmah lio hmanh ah kuan le zen dih cun ngol ding dirhmun khi kan si. Hi ralhrang khi atu ning in kan teinak ding khi a lam um lo. Kawlram chung ṭaiyinta vialte nih khin pikpak cio mah le pikpak cio in ralhrang tei khawhnak ding khi lam pakhat hmanh um lo. Cucaah cun ralhrang tei khawhnak lam pakhat aa telmi cu a yinmit kha resource kha financial resource kha pakhatnak ah. Cucu phaisa zeihmanh mu lo kholh chom in ral tuk tuk khawh lo ah kuan zei um lo kiar hei ti bantuk kha mi hi idea pakhat a ṭha tuk mi si. Kha vialte kha US cozah theih in Matpungtin 501c4 ma si 501c4 Matpungtin in zung an derh. Cucu nainganzi a herhnak cu cucu ram pakhat le UNP nih theih khawhnak ding kha bantuk official in bank account phun khawhnak te hna a yinmit bawmhnak te hna pek khawhnak ding kha lam kha sial kha a hau. Khakha atu ah a vun sialmi kha si. a ṭha taktak ka ti. Keimah nih khin hrilhfiah khi hrilhfiah awk khi a um lo fawinak ka ti ahcun i an chimmi kha zapi nih kan theihmi a si ko nain tungtat chet tuah ka duhmi cu pakhatnak ah hi dothlennak hi mah pumpak Chinmi nih kanmah pengtlang mi nih ralhrang khi va tuai hrok in khin vei khuai khuai um va sawh i tlik tak phun bantuk khin a ngahmi si lo. Cucaah cun hi kan dothlennak tei khawhnak ding ahcun a yin mit taktak a simi sipuazi ma lam pakhat khat mu phaisa le facang le kuanzen kha lam kha kan on lai. Hi atu ah hin on zeitiang dah an kal lai kha theih khawh a si lo i zeitluk dah a tlamtlin lai cu kan chim kho rih lo nain a fawinak in ningcang tein phungning tein rampi theih in cozah theih in tuahmi si. Pakhatnak ah maka financial le vei kha lobby. Lobby hi a pahnihnak zong a biapi tuk. Chinmi i kan sining le kan tuanbia le kan tonmi kha chimrel piak khotu, a chim a phuang khotu kha a hau. Cu ruangah a fawinak in Chinmi zong refugee kan ngahnak te hna hi kha bantukin a thawkmi si. Chimrel piaktu, a chim khotu, dirkamhtu mu lobby kha biapi bakmi a si. Khakha um lawngah UNP ramdang pian hna kha vih khawh i cucu kan dothlennak cu zeitiang dah a hma kal, zeidah kan dirhmun si ti kha va chimrel khawh lawngah atu ah NUG nih vawleipi ah khoika min ah lobby in tuah kho lo an piahtana kha ramdang nih bawmh dingah lobby an i tuah khawh lo ruangah khoika hmanh in bank account hmanh an phun kho lo i ramdang bawmhnak official ngaingai in um lo. Cucaah cun lobby kha a biapi ngaimi si. I cu dih hnu ahcun van i vei hi bawmtu mu. Bawmtu cu atu bantukin lobby a ṭhat si cun bawmtu kha mah kha bawmtu zawn ah khan aa peh thluahmah dingmi thil a um. Hi Kawlram kong, Thailand kong, India kong hna zong a vun i peh lai i a fawinak in mi hi bawmtu ah hin lobby nih hin hna a vih khawh kha a hau. Rianṭuan ning kha ningcang tein a kal kha a haumi si. I mah tiang ah khan mah step 2 ah khan kan vun ngol lai i Chinmi kan dothlennak ah pakhatnak te ah vun tenh ka duhmi cu kan pale nih cun an theih lo cu si lai lo nain kan i palhmi cu atu tiang zongah financial resource a yinmit phaisa lei bana i a yinmit um loin dothlennak kan tuahmi hi a poi bakmi cu si. Atu ah a thawhmi nih tampi in thawh. Dollar thonghra te hna mu family pumpak zong nih zahnih zakhat zanga thonghnih tongtum in an tuah a kum a caan sau. Ka han Dr. Sasa nih BBC nih a chimmi kha cu a luancia kum hnih lio ah khan a tuah cang ding a si. A phi a chuak kho ding. Chunmang a si tiah ka ruah. A dikmi si. Ta he. A phi a chuak lo ding i chunmang si tiah ka ruah si. Mah hmuh ning si. I zeipaoh siseh law mah kha kan tuah phat kha a biapi. Zeitiang dah a phi a chuak le maw chuak lo timi kha vun chia rih usih law mu zeitiang dah rian an ṭuan khawh lai i zeitiang dah an hna an vih khawh hna lai timi kha a um i sihmanhsehlaw a kal ning kha a kuat a ciah ngai kan ti lai mu fawinak in. Zeiruangah ti cun a kuat te nam i khakha kan nammi cungah zeitiang dah rian a ṭuan a timi kha pakhatnak ah. Zeipaoh va siseh law mah khakha tangka lei hram kan ti lai mu Laiholh cun kan tangka hmuhnak hrampi kha atu ahcun kannih Chinmi dothlennak dirhmun ah kan tuah kho rih lo fawinak in. Pakhatnak cun lobby timi a pahnihnak. A pahnihnak ah lobby chimrel piak khotu tu kan pale nih vawleicung ramkip ah Salai Bawi Lian Mang te pawl zong an chim a ṭha. Khanak zong in ngan deuh in chimrel khawh le dirkamhtu kha kan kawl kha a biapi. A caan tampi cu hika zawn hin kanmah CC lei mawhchiat si loin caan tampi cu hitin thil a ummi um. Zeidah um ti ahcun atu kanmah Chinmi le Chinmi cung men ah khin buainak um cu mu CCSCB timi mu. Khi ah khin kan pa le khi an lang bak lo. Bawmhnak kong vei zong ah siseh tampi mipi he fawinak in pulli min ta mu mu piangfiang te neihniam te i thil tuah riantuan um lem lo. Tahchunhnak ah kanmah pawl le media pawl kha kan au i cuticun CB nih an kan ti. CB pawl an tlau i hihi a palh a dik lo ti te hna kan chim zongah a fawinak in kan pale nih khin an i theihter lo i kanmah lei tu khi sikcak phun khin an um. Cun a herhmi bawmhhalnak tla aunak zongah fawinak in thil biapi mi tampi mipi sinah naihniam in an kan chimh an kan phuan lo tikah a chungin thil cangmi caan tampi mipi nih kan theih lo tikah media nih kan au tikah kha media lila khan kan si. Atu ah mah khakha a biapi taktak mi si lobby timi ah khan mu. Cucaah cun mi khi khi dirkamtu le lobby zong ah khin vei te hna khi a va sign pullim min ta mu timi kan hruaitu pawl nih an ṭuanmi hi cucu kan tuah cuka cun phaisa kan khawl i cucu ahcun rian kan ṭuan timi ṭha tein naihniam tein i fawinak in i fianh fianternak tuah kha a biapi ngai. Atu cu CC nih CNAF nih kan pale nih a chung in zei ngaingai an tuahmi kha mipi nih kan thei kho lo. Zeitindah tangka a lut, a lut lo, zeitiang dah an dirhmun kan thei kho bak lo. Hihi a poi bakmi cu si. Zapi nih zeitluk tiang dah thazaang chuah kan herh timi zong si lo. Annih cu ah kan tei ko lai, thla kan cam lai hei ti hrawng. A thawhmi nih le ti deng a thawh, a caan a sau tikah kha a fawi lam ai timi kha. Kha a tuah ma cucu lam cu dawk kan pet mi, maka cu kan phan cucu kan tuah lio, UN ah bawmh kan hal lio timi hna zong kha Nannih zapi cu nan theih ding ah tlak lo hei ti hrawng in man ruah. Cucaah cun kha bantuk communicate lei zongah khan mu atu lio ah Dr. Sasa nih a tuahmi kong he pehtlai in aa pehpar caah mu sermon ka vun tuahmi si. Hi atu ah Dr. Sasa te nih an tuahmi khi chunmang cu si zeitiang dah a kal lai kan theih lo bu ah a ṭhami tampi kan i copy kan i lak i hman khawh dingmi si cun kan hman ding kha a biapi. Mi cucu lobby kong he pehtlai mu dirkamhtu kong he pehtlai. Cun vei zawn ah khan resort zawn a hramthawk i a yinmit kan hram zawn ah khan vun tuak law kannih cu khoika lei hmanh in kan pale zong nih chim cun va chim pah i thil ṭhalo le bing le vei cun tuah cun duh ve lo. Sihmanhsehlaw kha bantuk Hram, tangka luhnak zeihmanh bawmtu hram ngeih loin dothlennak kan tuah tikah mipi hrimhrim zong kan lung a fim ve lomi cu cu tluk a si komi cun dakaw a cheu cu Hakha lak colh te hna aa tim rihmi kan si cu. Kawl ralhrang hi zeitik hmanh ah atu ning menmen in tei khawh phun in si lo ti zong kha kan pale nih an chim lo an lungdong lai an ti caah a si. A taktak cun Chinmi menmen nih tei phung si lo. Kawlram tuanbia kan zoh zong Kawl khi an tam tuk i Tayin in tei bal hna lo. Kanmah Chinmi cu chim hlah. Sihmanhsehlaw kan ram an rat ahcun kan ven lai ta, kan doh ko hna. Kanmah nih cun kan va doh hna lo kan ram ahcun. Sihmanhsehlaw kha lio ah a cheu cu Hakha lak lo cun Rungtlang lak lo cun mu vei ral doh si lo let net khe yen le paisa kan thawhmi kha tiang kan a ruatmi kan um rih. Hihi kan ruah a biapi taktak. Zei ruang dah biapi ti cun khoika min in ṭha te resource men a ngei lomi resources men a ngei lomi mipi nih an thawh khawh lo ahcun a dih dingmi Kawl ralhrang nih bom in rak kan tawng sawh khoi Falam zong ser kho lo. Thantlang zong khi zoh hna usih. Maca cun hika zawn hin zeidah cawn ding kha ka duhmi si. A chimmi hi tampi vun play cu a sau tuk lai caah khan a si le kan play te lai. Zoh bak ka duhmi cu kan hram kha si. Atu ah mipi caan a sau a thawh khomi cun thawh peng rih nain hi thawhmi nih hin dothlen a dei mak lo. A tlawm tuk kan thawh khawhmi cu. Cucaah cun Cozah le ramdang le mipi hna pep kho tu mu lobby kha a herh. Hi a ra thluahmah lai. Hi kong he pehtlai in kan pale zong tampi mipi he mu anmah nih cun transparency in ti pun min ta hmuh piang piang fiang fiang tein sining hrawm in chim in an um hau. Cun ṭawun yu hmu ṭawun kham hmu ṭawun yu hmu ṭawun kham hmu ti cun a fak miphun dang a lo hi mu. Vai ah an rianṭuannak cungah khan an i biatak a hau. Atu ah kan pale an i biatak lo ti kha si loin cucu an ṭuannak an i biataknak kha mipi he ṭha tein sharing an tuah khawh lawngah hihi dothlennak hi a kal lai. Khakha a si lo ruangah atu ah zapi cu khi rungtlang kan kah lo ahcun dothlennak kan thawh phaisa kan thawhmi ka thawh ti lai lo tu hnu cu kan meithal kan chiah lai ti ti hna an ti cu. Hi vialte kan pale nih a caan caan in kan chimh ding si. Resource kan nei lo i kanmah lawng ralhrang tei kho ding kan si lo caah kanmah le kanmah tu i fun hna usih. Resource kawl hna usih. Asilo cun thawh ka cu zeitik hmanh ah kan dirh ding cu si lo ah thawh ko u. Kan kuanzen, kan hriamnam, kan ralkap tirawl mehhang caah. Sihmanhsehlaw a biapi mi cu kanmah lawng in pikpak in Kawl ralhrang i tei phun in si lo. Kan ram a kaimi tu cu kan kham hna lai nain kanmah nih kan va kap ngan do hna lai lo ti kha thil tampi kha a karlak ah khan an kan chimh an kan rel i mipi he pun limin ta hmuh in an cawlcangh hau. Zeiruangah tu zong NUG hi reform an tuan mual pho ti thil pakhat an tuah kho ti lo. A chung in thil an nawh dih. Mu le mai ṭha tein nei kho lo. Constitution ma ṭha tein an nei lo. Mah tikah Kawlram pumpi huap in cozah an i ti nain ramdang theih ah ramdang cozah nih a ti hmanh piu in bank a khawh hmanh aa ser kho lomi cozah an si cu NUG. Cucaah cun hi mah te khan mu thil cu tampi tu cu online chan si ca nan theih ko ca mah ti khan vun ṭhen cheu in i next step atu cu kan kal cang lai. Next step kal hlan ah week in kiar ṭhan ka duhmi cu pakhatnak ah kan resource le kan lobby kong hi a biapit tuk caah kan resource hi kan theih a si cun a ka kah kong te hna kan buai ti lo. Cun kanmah pikpak in ralhrang hi thiam dih zong kan i tim ti lo timi kha highlight tuah ka duh. Kan sining kan i theih lo caah khi ralhrang vialte dawi dih le ṭhiam dih kan i tim Hakha Rungtlang lak kan i tim. Khakha si ding si rih lo. Dothlennak cu kal ko lai kan dir lai lo nain ningcang tein a kal dingmi kha si. Hi zawn ah kan pale mawhchiat si loin kan si ding ning le si lo ning ding kha an kan tlak tlak lo. Tahchunhnak a Rungtlang ah kan kah lai kan kah lai an ti kan pale nih hruaitu cu an va tlangtlak hna ma kan thei lo. Sihmanhsehlaw tu ka chim duhmi cu kha khan kan pale nih a chung i khua an khanmi pakhat hmanh kan thei ti lo. Kha tikah mipi kan vaivuan punlin min ta hmuh um lo. Si cun kha next step ah kan kal cang lai. Mah lo ahcun ka dual hna vun tuak law mah thluak zong an mu. Kawl miphun ṭha ta nih an tei bal hna lo. Khi tluk Kawl ralhrang bawmh me vanlawng kahnak hmanh aa kham kho rih lomi nih Hakha lak te hna kan i tim upa pipi zeitluk ningzak dah kan si mu. Khu dihlak in zuang dihlak in kan cheih lai kan rau lai lo. Nikhat zong rau lai lo kan ciam dih lai. Ka ka ṭihnak ka chimmi si lo. Kan thazaang aa hmiah lo ning mu kan lu u i kan minung kan hriamnam zong zeihmanh resource zong ngei lo. Kangkawlam le Falam lam thla thum pi selaw mangṭam in thi dingmi kan si. Khoika min in a hlei in Chinram dothlennak a ramdang mi nih kut ṭuanmi thazaang bak in phaisa thawh lo cun a pit ding kan si. Cucaah cun kanmah tein income kha lam a kawl kho rih lomi kan si caah lungfim tein kan dothlennak zong kalpi hau. Hi atu i Dr. Sasa veimi kha ka highlight caah khan income mah te kawl khawh ding cun lobby kan ser lai. Cun punlin minta hmuh kan ser lai, accountability kan ser lai timi kha a si. Financial resource le vai financial resource le complementary le accountability le transparency le zei si di pakhat um rih. Governance capacity kha pawl kha an kalpi mi si. I ka vialte ah khan cun a vun fiang lai i tlawmpal a bia kan ngai hna lai. A donghnak bik lei a chimmi kha vialte kha khoika dah hrambunh in rian kan ṭuan lai, zeitindah kan luhter lai timi ah khan kan vun kal hna lai. ကျွန်တော်တို့တွေးမှသူတို့လည်းပြောခဲ့ပြီးပြီဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဝန်ကြီးဌာနဟာလည်းဒီရှိမှာမဟုတ်တော့ဘူးဆိုတာလည်းကျွန်တော်ကိုကတယူဥပမာဒေါ်လာရေးဟိုအဖွဲ့အစည်းဟို strategically နဲ့ဒါကိုကျွန်တော်လှုပ်ထားဒေါ်လာရေးအစိုးရအတွက်တော့လည်းအကိုလို့အတွက်တာတော့ကျွန်တော် NUG အတွက်တော့လည်းကောင်းကျွန်တော်တို့ဒီ CRPH အတွက်တော့လည်းကောင်းကျွန်တော်တို့ဒီဒေါ်လာရေးအဖွဲ့အစည်းအလုံးပေါ့နော်ဒီဒေါ်လာရေးအစိုးရအတွက်တော့လည်းအကိုလို့အတွက်တာတော့ကျွန်တော်ဟို complementary ဖြစ်ပြီးမှတကက်ကိုကဒီ NUG ကိုလည်းတစ်ဖက်တစ်လအချုပ်ပြပြုမှာပေါ့နော်ဒီဒေါ်လာရစုပြေကိုလို့ကိုလည်း complementary ပြဖြစ်တဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော် plan တေချာဆွဲပြီးမှဟို strategically နဲ့ဒါကိုကျွန်တော်လုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ် ရှေ့ဆက်ပြီးတော့လုပ်မဲ့အလုပ်တွေကလည်းဒီ NUG တို့ CRPH တို့အပေါ်မှာလည်းအကျိုးကျေးဇူးရှိစေလိမ့်မယ် complementary ဖြစ်စေလိမ့်မယ်ဆိုပြီးတော့ပြောတယ်ဒေါက်တာဆဆာနဲ့ဒီအဲဒီ NUG တို့ CRPH တို့ကြားမှာရှေ့ဆက်ပြီးတော့ဟိုဆက်ဆံရေးဆက်ရှိနေမယ်ဆိုတဲ့သဘောလား ဒါကတော့ A vun halmi cu a fiang ko. Vaya NUG ha pehtlai in rian nan ṭuan lam a ti kha si. Nanmah Chin miphun ca lawng deuh in ma nam hai thlak ka ti kha si. Sihmanhsehlaw hi ka zawn ah chawk an ka duhmi cu a chim dingmi kha zapi nih nan theih ko caah khan hi dothlennak cu NUG zong kha a fawinak in i bawm dih khan kan ṭuan ko lai i fawinak in ralhrang a domi paohpaoh kha cu kan ṭangṭi ko lai i sihmanhsehlaw hika ah hika zawn ah hin hihi Kawl ralhrang dohnak ding hin Kawlram chung i phu vialte kha pakhat ah kan dir hau ti kha a vun chimmi si. Hi kha lo khan cun ralhrang tei ding zong kha a si khawh lo caah khan mah kha a vun chimmi si i a pahnihnak ah a chim rihmi cu zei si ti cun ကျွန်တော်တို့ကဒေါ်လာရေးရဲဘော်ရဲဖက်တွေအကုန်လုံးဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်ဟာအတူတကွအမြဲတမ်းကျွန်တော်လုပ်နေဖို့လိုတယ် complementary ဖြစ်နေဖို့လိုတယ် conflict မဖြစ်ဖို့အရေးကြီးတယ်ဆိုတော့ဒါကတော့တစ်ဖက်ကကြည့်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ခုအရအလိုအားဆိုအရာကပါလဲဆိုတော့ resource ဖြစ်တယ်အခုကဥမာရပုံငွေရှာတယ်ရပုံငွေရတဲ့အခါမှာပဲစစ်တိုက်တယ်ဆိုတာတော့မဖြစ်တော့ဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဟာဒီ financial freedom ကိုရဖို့အတွက်အရေးကြီးတယ် resource လို့ပြောတဲ့အခါမှာ finance resource လို့တယ်လက်နက် resource လို့တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီဥစ္စာကိုကျွန်တော်ကကြည့်တဲ့အခါမှာအခုနအမေရိကမှာကျွန်တော်တို့ဖွဲ့ထားတဲ့ legal entity မရှိဘဲနဲ့ resource ရဖို့ဆိုတာမလွယ်တော့ဘူးနိုင်ငံတကာကူညီရဖို့ဆိုတော့ကျွန်တော် legal နေတွားဖို့ကိုလိုတယ်ဒါကြောင့်မလို့အခုကကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီဖွဲ့စည်းတုတ်ခုကိုကျွန်တော်ဟာဖွဲ့ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီဖွဲ့စည်းတုတ်ခုဟာလည်းတကယ်တော့ဆိုရင်တော့ lobby ဖွဲ့စည်းရယ် advocacy ဖွဲ့စည်းရယ် finance business အဖွဲ့အစည်းရယ် governance capacity building အဖွဲ့အစည်းရယ်ပေါ့ခုက P2D ဟာလည်းပြောမယ်ဆိုရင်တော့အခုလိုအာဒေါ်လာ9နှစ်ရှိပြီအဲ့ဒါ9နှစ်အတွင်းမှာသူတို့ဟာလည်းပေးတန်တယ်မြပေးပြီเนาะဒါဒါဆိုရင်တော့အခုကနိုင်ငံတကာဖက်မှာကျွန်တော်တို့ဟာအကူအညီတွေရနိုင်ဖို့တရားဝင်အကူအညီရနိုင်ဖို့ကတော့အဲလာကြောက်ပဲရှိတယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒါက Atu vun chimmi cu ramkip i tayawin ten maw ningcang te i bawmhnak hngahnak ding ahcun atu an sermi lawng hi a lam um. Mipi nih pek ding vialte an pek dih cang. Cucaah cun ramkip i ningcang te i phungning te bawmh khawhnak ding ahcun macu lawng cumi. Hihi chungah hin hi vialte hi Kawlram chung i tlangcungmi hmunhma i hmunhim ah derh i kalpi ding kha a chimmi si. Hmunhim timi cu lualanmi mu hmunhimnak ah derh in kalpi ding si. Cucu hmunhimnak cu fawinak in kan chim ahcun Chinram zong ah um ko, Kaya Yakhan ram zong ah kha hmun khan rianṭuan i luhpi ding si. Kha tikah khakha zeidah si ti cun a fawinak in atu ah Waram khi amah nih chimmi chungin mu Waram khi zei ruang ah dah Min Aung Hlaing nih bom a thlak lo ti cun Wa cu Tuluk mei electric le phone line mu telecom le tangka hmangmi si. Cucaah cun Tuluk electric le telecom le phaisa a hman tikah Kawl ralhrang nih tuitam piak awk ṭha lo. Kha bantuk khan atu India ramri ummi Yakhain hrawng Chin Mizoram hrawng ramri a luanlatnak ah khin India Telecom, India Electric le vei pawl kan hman si ahcun khaka khan pehtlaihnak le bawmhnak le thil rianṭuannak kha a um lai. Thailand lei si zongah Karen lei pawl Thailand ramri i Thailand mei tangka le Thailand Telecom hmanh ah khan pehtlaihnak le bawmhnak kha a lut lai kha ti khan ne a kan lak lai ti kha chimmi si. E voi tampi kan chim bantukin Waram cu voi tampi keimah zong nih ka chim i tenh ka duhmi cu khatikhan ramdang ta an toh tikah annih kha lualat ni men si Kawl ralhrang ha fawinak in zeihmanh a pehtlaimi si lo. Phaisa zong ramdang phaisa telephone TV zeizong vialte zong ramdang line si. Kha tikah ralhrang nih tonghpiak awk zong a ṭha lo i annih ralhrang buainak ah hin zeihmanh a ṭhih hna lo. Hi atu i Dr. Sasa nih chimmi cu khakha India ramri zong ah kha bantuk kha lam kan pemh lai kha ti khan kan rianṭuanmi kha kan luhpi lai a tinak kha a si. ကတော့ဒီဒေါ်လာရေးအဖွဲ့အစည်းအားလုံးကိုနောက်ဆိုအကျိုးပြုမှာဖြစ်တာပေါ့နော်အဲဆိုတော့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်အဲဒီစစ်သွားမဲ့ခရီးမှာဆိုရင်တော့ resource ရရှိကနံပါတ်1ဖြစ်တယ် resource မရရှိဘဲနဲ့ကတော့ဒေါ်လာရေးစစ်သွားဖို့တော့အရာခက်တယ် အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒေါက်တာဆာဆာအခုဒီအဖွဲ့အစည်းပုံမှုနဲ့အတူရှေ့ဆက်သွားမယ့်ခရီးစဉ်က Okay. Ma tiang khasal a chimmi hi kan ngaih dih cun a rauh lai ca tuzan ah highlight tuah ka duhmi cu Chinmi kan dothlennak hi atu Dr. Sasa rian a ṭuan ning hi vun zoh tikah khin hi bantuk thil hi tampi vun zuan hnuai vun dirkamh in i bawmh cio in tlinter khawhmi siseh law ruahchannak nganpi si. Zeipaoh siseh law lam a ummi an kawl an chutmi chungah cun dirkamh cio kha a si khawh ahcun maw a lam um ahcun kan rian cio a si phat i zeitiang dah keimah zong nih ka chim kho lo anmah zong nih an chim kho lai lo zeitiang dah hihi nih hin rian a ṭuan lai Kawlrampi caah ṭhathnemnak chuahpi khawh lai ti kha ahohmanh nih kan chim kho lo tu ahcun sihmanhsehlaw a ṭha bakmi si ti kha vun chim ka duh. Zei ruang dah a ṭhat ti ahcun atu ah kan dothlennak ah zeicen a rauh lai kan thei lo. Tu kum nga kan kal cang i mipi tuar tawk kan tuar, thawh tawk kan thawh, tem tawk kan tem, thi tawk kan thi i zei ngaingai a kal rih lo. Atu ralhrang aa hrim a duhnak paoh a den khawh. Khakha vialte kha zei si ti cun income kanmah tein financial resource kan neih lo caah a si. A pahnihnak i vun chimmi lobby lei ah kha pawl i kan zaang a dermi kha lamthar kan ti lai cu a vun phohmi hi ka lungtho bak sihmanhsehlaw zeitiang a kal lai ti cu ka chim kho ve lo i zapi nih tah nan hmuh ning hihi chunmang sawsawh a si lai dih te ko lai thlitu lak voivoi bantuk si lai na ti lai ma asiloah hi thil hi ruahchannak um ko dah tiah na ruah comment ah rak tuah ve law keimah ka hmuh ning ka chim ko ca tuzaan cu zalong tein mu hi bantuk thil hi kei cu ka uarmi si ko. Atu ah Chinram kan dothlennak ah mipi zong zei ruang dah mah tluk hin kan molh ti cun fimmi cun tampi ko ai sihmanhsehlaw mipi nih kan au tikah kan i palh tawn lengmang mi cu zei ruangah ti cun kan pale hrimhrim nih a chungin an rianṭuanmi thil tampi mipi sinah an kan chiahpiak piak lo mu an kan an langhter lo. Fawinak in CC ka ti lai mah khan zai ah nan ruah peng sual lai. CC kan pale nih kha hitin dawk rian kan ṭuan. UN ah cu level kan phan, Kawlrampi ah cu level kan phan. Zeitin zeitin rian kan ṭuan. CB he zong kan i rem ma rem lo timi pakhat hmenh mipi he a fawinak in yin ni tein Punlin minta hmuh ten mu transparency te ṭha tein zeihmanh chimrelnak le zeihmanh um lo tikah mipi nih zei an tuan zei vei zong kan thei lo. Tlangau i zapi nih thawh khomi thawh vial kha si. Tlangaunak men ah biapi deuh kan pa le tampi nih lang lo. Min ngei cun va si sawk lai nain mi tampi sihmanhsehlaw cunglei kan pale taktak nih thil biapi biate ah an rianṭuan ning zapi nih kan theih lo tik hihi Chinmi kan dothlennak ah zapi lung a thurtertu le zapi lung a thawhter lotu pakhat aa tel. Kan pale nih hi dawkaw kan si cang hi tiin dirpinak le aupinak le chimphuannak kha a herh ve. Atu an in theih. Atu kan Pu Trump khi nifatin news zoh cawk loin media nih an duh pawn din na duhmi in hal a ṭhami chiami um khati khan an rianṭuanmi le an chunmang kha mipi sinah an chimrel tikah mipi nih dirkamh awk le thazaang pek awk a ṭha. Atu cu kan pale nih a chung in rian kan ṭuan in ti sihmanhsehlaw a dang nih kan theih lo tikah kan kal ning kha a ṭe dih zungzal. Cucaah cun a biapi bakmi cu kha bantuk mipi he naihniam te i kan pale nih an kan kalpi hau. Cun atu i Doctor Sasa te an kalpimi hram fawinak in tangka hram mu financial resort a yin a mit tangka luhnak hrampi kan kawl khawh hau. Hi kha cu zapi theih si ko na tu Doctor Sasa te nih an ṭuan caah khan hi an ṭuanmi lamthar hi mah kong kan chim caah aa pehtlaih caah mu hi thil ṭha si ko an tlamtu tling seh law mu. Hi atu cu kan nih dothlennak cu mipi thazaang kha a si. A pahnihnak ah mipi thazaang in dothlennak kan tuah bu kan pale nih zei dirhmun kan phak an chim lo. Mah tikah mipi nih zeihmanh kan thei lo tikah financial resource um lo bakin mipi thawhbur bakin dawkaw rungtlang hna kah hna kan i timh cu. Meithal kan i tlaihmi cu rungtlang kan kah ṭung lo cun zeidah ṭhen in phaisa kan thawhmi cu ti te hna kan vai cu. Hihi mipi kan molh lawng si lo. Kan pale nih kha kanmah lawng cun kan tei le lo, tuah ding si lo, tuah ding si timi zong kha an kin chimh pah ve ding si. Atu ah kanmah kutke dirmi kan si bantuk rampi dothlennak ah mah kutke i dir ding ahcun kan khua kan ram tu a ven in kan ven ding si timi tal kha an kan chimh ve hau cu. Atu cu kan pale zong nih zei an thei lo. CDF anmah carei bantuk, CB anmah carei bantuk, Chinmi vialte fonh dih min a ralhrang kan tei lo dingmi dawh kanmah carei in kan um cu. Hi vialte zong hi kan pale an daithlainak tampi cu. Tuzan ah kan pale kong titi ka chim ti ka thangchiat le ve nan ruah lai si lo. Ka dirpi tuk caah ka chimmi si. Caan tampi cu khi an ṭhatnak lawngte kan chim tikah mihrut zong kan lo, ṭayutan zong lo, kha khattelei ca zong a ṭha lo. Kha tikah kan dirhmun ngaingai kha thla kan cam lai, kan tei ko lai, Bawipa nih a kan umpi lai, kan ram ahcun ti nain an lungthin taktak kha kan pale nih an chim bal lo. Mipi in thinphang lai, an lau lai ti sawsawh men in cover-nak in bia an chim. A si taktakmi phitpet kha a herh. Donald Trump nih a chunmang le si dingmi le si lai lo dingmi dawkaw ṭha tein mipi sinah huatu sinah dawtu sinah chim cu khakha a herh. Cucu tuzan caan ah tlawmpal te keimah ka vun i tenh i an Dr. Sasa interview an tuahmi kong hi voi in kaa timhmi cu sinah a sau tuk lai caah khan khati tu khan ka vun chim. Pakhatnak ah Yinmit a ngei lomi kan si caah kannih cu Taingyinta vialte min i Kawl an tei bal lo. Lungdonghnak le ṭihnak le ṭhihphehnak si loin kanmah Chinmi lawng nih tei phun a si lo. A Yinmit zong hram zong kan nei lo, lobby zong kan nei lo. Mah ca cun kan khua kan ram kan ven lai, Laitlang kaimi ralhrang cu kan ven lai sihmanhsehlaw Kanmah nih Kawl ralhrang cihmih le Hakha Rungtlang lak kha kan i timh ding le kan ruah ding si lo. Cun kan hruaitu vialte zong nih mipi sinah an thei lo i ti phun in kan. kan rianṭuanmi zapi theih awk a ṭhami chimphuang u. Cucu kan herh i cuzat kan hmuh cuzat kan hman ti kha chimphuang u. Atu cu kan hruaitu tampi zong tlawmpal te vun den pah ka duhmi hna cu CDF pawl khawngsawng zong si ko lai mu. An hmuhmi zong chim ti lo. Ka Vei kanmah nih kan theih za ko zapi in thei lo an hrut tuk ti phun in a thlithup in an khuakhan an veimi a um tikah zapi nih thil kan theih lo tikah mipi nih thazaang pek tluk ding le zaangchuah tluk ding zong in thazaang kan chuah kho ti lo. Cucaah cun mipi le hruaitu rianṭuantu karlak ah khin Vai pullim minta hmuh kan neih hau. Kan rianṭuanmi thuhnawhmi ngei lo tein kan ṭuan hau. Cun ka uar bakmi a donghnak i Dr. Sasa interview a chimmi ah Wa ram zeiruang dah ralhrang nih bawm thlak lo? Annih cu ramdang source lawng te an hmang. Cucaah cun India lei source khi hmang kho usilaw Mizoram lei khin Mizoram lakṭhik khi ramri Chinram a himnak ah hmang kho usilaw lakṭhik le telecom internet mu Mizo tangka hmang kho usilaw cu nih cun thil tam tuk rian ṭuan lai. Thailand zongah kha pawl kha taktak zong tuah khawh dingmi a si. Cucaah cun atu i Dr. Sasa te an kalpimi hi zakhat ah zakhat a uak lo zongah party uak sawla tam tuk ah vai ṭhahnemnak a chuahpi lai. Hi cucaah cun Dr. Sasa zong hi Kawlrampi huap in Bawipa nih hmang chin sehlaw thil ṭha si ko. Idea hi idea thar, idea ṭha cu kan chuah ding si, kan hman ding si, kan test ding si. Idea thar um lomi dothlennak, idea thar um lomi sipuayi, idea thar um lomi rianṭuannak cu zeitik hmanh ah a ṭhangcho lo. Idea thar cu kan banh lai. A uak lo si le khakha cu kanmah palh si lo. A uak le uak lo cu kan banh i kan ṭuan dih hnu ah aa fiang lai. Hi titi ka ti tik tuzaan ka chimmi phundang deuh a lo lai. Hohmanh khat le khat le mawhchiat si lo. Mawhchiat nain ka chimmi si lo. Idea copy khawh hi mu. Idea thar chuah tikah Chinmi cu i copy loin thangchiat nam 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 i a hnu ah a ṭhat ahcun zapi zawn in zuan hnawh dih kan hmang. Kha bantuk tete kha um caah khan tuzaan Dr. Sasa kong he pehtlai in chim ka duhmi cu ruahnak ṭha si, cun idea ṭha si. Tuah khawh i a tlamtlin ahcun Kawlrampi a huap lai. Vun tuak u NUG cozah upa lungfim deuh nih kan zum hna lo a dik ko cu, a tlau ko cu. Zeiruangah anmah men nih constitution hmanh ṭha tein nei lo. Ramdang ah tayawin in cozah min in bank a khok men aa tuah kho lomi si cu. Kha vialte tu Dr. Sasa nih chim i a paw dih cu. Hi atu ah Chinmi mifim zong tampi an i tel men lai i mi vei deuh a cheu nih interview zong tuah chap te ko lai i atu i an dermi an kalpi mi hi a ṭha. Zeitiang kal lai cu kan thei lo nain idea ṭha a si. Kan ram dothlennak ahcun lungah vai kha bantuk new idea mu update reform kha a har ngaingai. CB le CC tuk tek ah kan buai rih i kanmah Chinmi vialte fonh dih hmanh ah CC CB ZRA fonh chih hmanh ah Kawl ralhrang cu kan tei lai lo cu. Kha chung hmanh ah kan va fonh kho rih lo. CC CB kan ti. CC kan ṭanh hmanh ah CC kan pale nih kanmah tu in kan thah deng lehlam cu mu. Cucaah cun kei cu idea thar cu ka cohlan. Keimah zong nih idea thar cu ka duh ka zawn nan bia ka vun rel lai i lai. Saya Plit bia hal kan duh. Ral doh maw an duh bia an kong dah chim an duh. US cu cozah nih biaknak a kilven. Ziah kanmah Lai upa pawl hi zei ko dah tuah pi upa pawl hi zei ko dah tuahpi Mah hi na ka halmi hi kaa fiang deuh lo. E, a fiangmi cu US nih cun biaknak kha a dirpi caah atu Chinmi refugee kan luh khawhnak zong hi Religious persecution si. Religious persecution timi cu biaknak lei ngimpan he seh hmuh mu. Religious persecution deuh hmuh deuh in a fawinak in kan refugee khi an nung hmasa. A phunphun voi dang khin cun an rak tuah nain kha khan a nungmi si. Sihmanhsehlaw mah cucu Khrihfami namnehnak rialdipnak ngimpan hna mu an tuah timi zong cu lobby ṭhami nih an chim khawh ruangah si cu atu Salai Bawi Lian Mang te pawl mu ṭha te atu Doctor Hau de si ka vun philh sorry mah nih cun zong nih khan vun chim ko kha. Salai Bawi Lian Mang te pawl zong nih khan UNP kha an hna an pemh khawh hna. Atu zong ah Doctor Sasa nih atu bantukin USA tayawin in hna a pemhmi khi lobby ṭha tein a herhnak si cu kan konglam kha ko ṭha tein miphun dang nih a ti hmatpiu khawh dingin bawmh khawh dingin vai kan chim khawh ho cu. Atu ah USA kan pale tampi zong an chim an rel ko nain a ka an khen rih lo zong si lai, tayawun legal a si khawh lo zong kha a si lai. Cucaah cun mah kha tayawun a si khawhnak dingah lam kha atu i Doctor Sasa te an kawlmi kha si. Doctor Sasa kha vun cawisan tuk theng kha si lo in mu. Kha bantuk thil kha a dikmi si ko, kawl ding si ko. US cozah zong nih lam te lawng rian a ṭuan khawh. Kha bantuk kanmah nih lam kan sialmi cungah kan piatana kan sining kan chim lai i cucu cohlan khawh mi a si timi an theih khawh lawngah ningcang tein legal tein an cohlan hnu lawngah bawmhnak kha a ra kho dingmi si. Atu ah kha India ramri ah Mizoram Electric le Telecom mu telephone line kha kan hman lai Mizoram phaisa kan hman khawh tikah kha ka khan thil tampi kha men nih khan rian ṭuan khawh tuk. Kha kha vialte tuah khawhnak dingah hi ka han US ah legal in a va nung cang a si ahcun KNU caah Thailand hrawng ah kha bantuk Thailand mei le phaisa le Thailand Telecom an hman tikah dothlennak kha a ṭhawng lai. Khati khan kaa kip loin a si tikah a hum a hmunnak him ah mu hmun him kan ti lai cu mu Kawl holh le Lai holh ka cawh lengmang i luatlat ni me mu mah ka khan kha bantuk kha hmunhma an chiah khawh tikah ramdang lei bawmhnak zong kha kha ti khan a lut chuak kho dingmi khin a va zuldawi te ding khi a va si hnga. Atu vun tuak law NUG nih mah vialte a kalpi ah bek khawh hmanh sok lo zeitluk in dah mu. Cucaah cun hihi rianṭuannak atu bantuk thil cangmi hi thil ṭha si. Laimi nih kan theih a biapi. Zapi nih cun kan theih cia si ko lai natein tenh ka duhmi tete kha an um. Local cabinet timi structure pawl hi mu data science phoihsi le transparency cucun accountability timi tawan yu mu punli minta mu le lobby mu yinmit hi pawl hi kan hna nih cun theih ko nain amah le a hmunhma ningcang tein legal tein a nei ah tiah a caan te ah hman khawh kha a biapi mi si. Cucu na ngai i kuat pakhat cu si i thil ṭha ka ruah caah khan ka si khawh tawk khan sharing ka tuahmi kha si. Na ka halmi hi Kan khen lo bia zong si kho men. Atu US a ummi kan pale zong nih an thih khawh tawk an veimi an ṭuanmi tampi rianṭuan ko sihmanhsehlaw zei ah dah ka chap ti cun kan pale nih a chung taktak an ṭuanmi kan theih lomi tam tuk. Khakha a si ding si ti lo. Khakha kan theih lo ruangah thil tampi Saya US cozah nih biachahnak a tuah si kaw Kawlram cu ṭha cang ti si ko. US cozah nih biachahnak tuah i Kawlram cu ṭha cang timi ma hi vei cu nokhan um zungzal. Nokhan um i tutan i US cozah nih nan ram ṭha cang ko kan kuat hna lai ti bantuk bia lengmi pawl hi nokhan ka thei lo nain kan ruah dingmi pakhat cu kan hnulei deuh ah khan US ram i chuakmi paoh automatic in citizen an si ti lai lo timi te hna kha ah khan ka thawk lai kha a ruang um. Zei ruang dah ruang um ti cun Tuluk tampi nih nau an i pawi an i pawi an i pawi i visa an sio a rennak in phaisa an ṭin visa an sio i US ram ah an ra fa an nei fa an nei i an tlung mi cu an fale citizen an sinak min cun an i au i khati khan tam tuk an um. A thong bak in kha te pawl kha Donald Trump a vun kai in kha bantuk pawl Biden chan in rianṭuan mi nih nuai pawl an vun zuldawi tikah an hmuh tikah kha bantuk an i zulhdawinak ruangah automatic in citizen te pawl kha a ngah lai lo timi phung te hna kha an zulhdawi ṭhan i tol an relmi si. Chim duhmi cu cawṭho no khan no cawng tamai um ruangah Kha bantuk minung khan tam tuk cang. Chinmi chung hmanh ah zeimaw zeimaw a nu a pa hika an fale citizen si cun io khawh si cu mu. Ngaw kha bantuk khan miphun dang nih tam tuk an rak tuah. Tuluk nih a hlei in kha pawl kha anmah Tuluk pawl nih si khawh chungin fa khi an neih lai hnu ahcun visa kha phaisa nawh bak in a rennak in US phak bak in ngeih ding te hna an tuahmi kha tampi um. Interview te hna minung te hna kha an tuah hna tikah kha kong kha fiang tuk in an theih mi mitmuh kuttok le pu le cet te hna a tampi ruangah Donald Trump nih kha bantuk in citizen automatic in si lai lo timi te hna a chuakmi kha si. Aw kha ti khan hnulei tuanbia um peng caah atu i Kawlram a ṭha lai timi zong ah hnulei tuanbia kha a ummi cu um hrimhrim lai. Khiti sawhsawh in lungthawh men in lungchuah men in rian cu an ṭuan hrimhrim lo. Khakha tamain a ruang taktak tu kha zapi nih kan hlat le kan chim khawh kha biapi ah ka ruahmi si. Cucaah cun a ruang thengmang kha kha zei ruang ah dah a si, aho ka in dah, zeitin dah a thawk timi kha ka dawi khawh ve lo caah kha mu caan ka ngei lo caah kha kong kha kaa theihter lomi si. Chim ka duhmi cu zeipaoh kha hrihhram kha um. Kan pu ṭhap a hna an rak vih ruangah automatic citizen te hna, cucun vanpang phihnak kong te hna zong kha zei ruangah Mexico pawl khi sahlung pawl tam tuk dawh keng ah tam tuk misual mu i sewa kung tam tuk an tlaih hna. Misual an tam tuk ruang dawh kha bantuk ram kuat te hna kha a ummi si cu. Tlangpi tu in ka chim. Cucaah cun zeipaoh khi a ruang. Cu ṭho no khan kha khan nih khan kan pu le an chimh hna tikah hihi cu ti upa pawl nih ṭha tein FBI nih an zoh an vei hi cu hmalak ding si ti hnu an lak. US cozah nih khiti sawsawh in muamua vava in hma la lo. Atu Kawlram kong zong ah hin au zeitindah ralhrang lobby ma kha bantuk kha ruah a um. Khakha a hin mit tu kha kan dawi ding si a puan lau in Chinmi media cu mu keimah tel in mu a puan tlalau in kan kalpi si lo. A hram tu kha dawi khawh tim hau. I tuzan i Dr. Sasa tu cu a chimmi kha Kawl holh si ko ca fian dih ko ca khan highlight tuah ka duhmi cu phaisa luhnak hram cun lobby le upa le mipi kar naihniamnak le mah cucun zeidah vun si kha kan caan vun ṭial i ka vun zoh la. Accountability, transparency le local governance structure mu data saya asuya phoihsi kha phoihsi pung fehter le tawon yu mu tawon ka mu cun pakhat le pakhat piangfiang tein punlim mun ta hmuh ngaih le cucun ukhruainak kha a fawinak in hmunkhat ah pehtonh dih i fehter tlangpin mu keimah ka fian ning kawl holh a si ko nain keimah nih ka lak ning kha mu hi kha pawl kha si hi hi vialte kalpi ding ah US cozah ah zung zong an chiah i hihi voi ah atu i Bama ringcia te hna nak a let in rianṭuan lai. Bama ringcia khi an dirhnak saupi cang cu a cheu a ka halmi nih Bama ringcia mu miphun kip nih dari khi harnak tong bawmh hei ti bantuk khan kha pawl zong kha supporter ṭha tein cozah supporter ngeimi an si. kha nak khan cun a uak deuh tuk ko lai ti kha. Mah vial sila ka duh ning in Tongtatchet ka vun tuah kho lo a ruang cu an chimmi vun ngaih ṭhan ding ah khan Kawl holh khan an theih dihmi khi si fawn. Kawl holh translate vun tuah ding i a rau tuk ding si caah khan keimah nih ka hmuh ning tu kha ka tungtat i na hmuh ning kha na tungtat khawh. Doctor Sasa a ṭuanmi hi idea thar tete mu ruahnak thar tete si caah ṭha ngai. Hihi ka uar ngai. Cun tlawmpal te vun chim ka duh. Nan hmuh ning hi nan comment nan comment um lo. Zeitiang kalpi khawh lai kan thei lo. Sihmanhsehlaw an kalpi khawh ahcun a ṭha. Atu ah voi ah Chinram hmunhim kan tinak hmanh ah khin Mizoram in Lakṭhik zong kan hmang kho hlei rih lo cu mu. Cun Mizoram Telecom zong ṭha tein kan hmang kho lo cu mu. Khi bantuk te hna zong kha vun ruah ahcun ruah awk thil tampi Kawl ralhrang hi Chinmi nih kan tei ding si lo. Kan ram ummi cu kan dawi khawh ko hna lai. Sihmanhsehlaw kanmah lawng tei phun zong si lo. Cucaah cun hi lakah Thantlang lak, Hakha lak, Falam lak timi pawl kha a um i Thantlang zoh ko u, Falam zoh ko u. Kha pawl vialte kha cuanh pah hrimhrim khan chim zong ka duh. Cucaah cun lungfim kan za ngai ko. Tutiang hmanh ah khi December hrawng ah Hakha kan kah lai hei ti bantuk te hna kha ka theih pah fukfak mi um. Khoika min in phaisa automatic in bawmhnak a lut lomi mah rianṭuanmi thazaang in Kawl ralhrang Hakha pi kan lak lai timi te hna khi kan hrih kan hram kan theih hau. Zeidah kan herh hmasa, zeidah kan tuah hau, zeidah kan hngah hau ti kha kan theih hau bak. A ngaihchiatmi chia pah ko zeiruang ah ti cun chim ka duh vemi um caah khan kaa tenhmi si. Resource pakhat hmanh ngei loin financial resource ngei lo bakin Hakha lak te hna timmi kan um. Khi kan sining kan i theih lo tik ningzak bak khi si. Ningzak bak khi si. Tuzaan ah chim ka duhmi um. Kan kong hmanh ṭha tein vawleipi theih in kan i chim kho rih lo. Kan pale nih an chimmi kha zei si lo ka ti lo. An chim khawh tuk, an tuah khawhmi tampi. Sihmanhsehlaw Tayawin legal si khawhnak ding tiah lam kha on hau. Tu Doctor Sasa nih kha ti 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 ca ka chim si loin khakha dirhmun kan si. Kawl ralhrang cu cozah a si tu tiang hmanh ah NUG nih a tei rih lo zei ruangah NUG hmanh nih a konglam aa chim khawh lo caah bank a khawh hmanh ngeih kho lo cu mu tuak u. Cucu simi Hakha CDF cu ṭai Hakha lak ding ti hna kan i timh rihmi khu dihlak in ralhrang nih kan den lai. Choi dihlak in supporter pawl den pah kan duh nan nan ningzak seh. Supporter tete nih vei cheu cu khi fim tuk in i cawisang an mah. Kan hrih kan hram theih ding si. Tam deuh chim sual nang cu zeitin tuah zeitin tuah khawh zeitin na si ti hrawng khoi ka dah boih na la ka ti phone kin ni la la si lo. Kan ruah ralhrang hi Chinmi lawng hi tei khawh ding si lo. Kan ram kaimi kan cover khawh ahcun za. A ummi um rih ko hna seh. Mah ca cun a karlak ah mah zawn te ka chim tawnmi kan pale zong nih an duhnak taktak le an kalpimi taktak le thil sining khi mipi sinah an kan chiahpiak piak lengmang lo tikah khin atu a tahchunhnak ah CB pawl nih Peter Thang nih miti cun an kan den kan vun ti ah khin an chunglei in an rak i rem cang maw si lai nan au tuk ah nan hrut tuk ah an kan ti hoi hi a chunglei in cucu kan si khakha kan si ti kha an chim ve hoi ti lo. Tuzaan cu CC pawl zei an nan ruah lai maw thil kal ning ka chimmi si. Kha bantuk a si lengmang ahcun mipi in lai dih. Atu tiang ah hohmanh no cun so lai lo cu CC cu ṭha tein Constitution he ningcang tein cozah in a diar i kan dirpi ko. Sihmanhsehlaw kan pale nih an lungtak hi mipi sinah a phitpiat mu, an tonmi thil cang kha an chim. An chim duh lomi tam tuk. Mipi in kan zumh lo pakhat, an thei le lo chim an tlak lo tiin kan ruahmi kha poimi cu si. Kan thi kan nunnak kan ram le kan miphun kong si cun chimh dih a hau. Donald Trump min nih a huatu dawtu sinah a saduhthah tiang pe chimh dih hna i nifatin Fox News zei new Donald Trump new a dong lo tu a tam tuk. Zei ruangah a biapi tuk cang cu. Khati khan atu ah CC kan pale um bak na seh. Thawhnak zong kai chin lai. Atu kannih cu pakhat men a hin mit kan nei lo i an thawh ahcun doh ding thawh lo ahcun khah tahchunhnak ah Chinlung hrawng vai Vaurawng hrawng tlang vun au lai vun thawh ahcun Rungtlang kah. Thawngzang kip ta in thawh lo ahcun an kah cuahmah lio kuan zen dih cang support um ti lo kiar ṭhan. Kan hruh hram dih lai kan khu dih lai. Vanlawng vennak hmanh ngei rih loin resource pakhat hmanh hram tangka luhnak le bawmhnak hmanh ngei lo i Rungtlang lak hrawng hmanh aa tim rihmi supporter pawl CDF upa ka lung bak an dong. Zeiruang dah mi ka vun chim pah te cun mu. Kan hri kan hram le kan hnu kan hmai khi kan zoh hau cu. Meithal kan i tlaih rungtlang kan kah lo ahcun zeidah meithal tlaih cu hau ti rau mu. Phaisa kan thawhmi cu rungtlang kah ṭung lo cu ka thawh ti lo ti. Mipi thawhmi hi kan ralkap fenh ei le hriamnam le eidin ca a za. Kan ram luatnak taktak cu voi ah kan pasal ṭha nusal ṭha nunnak le thazaang cu si lai natein mipi nih cawkmi kuanzin men in si khawh ding si lo. Chinmi kan tlawm tuk. Chinmi hi zatte thawh bur in ralhrang Kawl ralhrang lak ding. Kawlram chung um bal lo. Kawlram ṭai tama vialte nih Kawl an la bal lo. Na kei zong hi bia ka chim deuh cun ka feeling in ka vun chim chih mu midang ca cu fak men lai natein kan hri kan hram kha chim ka duhmi si. Cun CDF hruaitu an si zongah upa pawl nih thil thei tuk pungsan mipi sinah kan rianṭuanmi an thei lo si hei ti phun i fimter na dai te umter phun in nan ṭuanmi ṭha tein chim dih u. Hi kan si cucu kan dirhmun ti chim u khan khan mipi zong nih tam deuh in an thawh zong thawh lai nin dirpi hna lai. CC kan pa le zong mah ṭhiamṭhiam. Atu cu a chungah nan tuahmi ngaingai kan thei lo. CB he nan i piahtana ma nan i ṭeh zong kan thei ti lo. Kan theih khawh tawk i kan chim tikah a si ti lo ah makha cu si ti lo ah nan ti ṭhan kan lai dih cu ngah lo cu. Cucaah cun transparency timi pullim min ta mu pakhat le pakhat ningcang te family bantukin nan chim lo tikah Nan saduhthah le nan vei zong nan chim lo, a biapimi thawhburnak zongah nan i lak lo. Chim awk bak tlak lo. Chim awk tlak lo timi cu ka thei ve lo. Keimah ka chimmi ma tlak lo na ti ma thei ve lo. Khakha tu cu nanmah hmuh ning si. A taktak ti cun Hakha rungtlang lak te na timmi. Ningzak cucu ka rin zong nih sian zong nih Kachin zong nih Kawl ralhrang la kho lo cu. Kawl miphun tani tani an la bal lo cu. Cu Chin a si. Chin na chim duhmi ka thei lo mu. Mah cucu tuzaan cu ka vun sharing i keimah ka hmuh ning tu kha ka vun chim. Mah vialte siseh law kan i tong ṭhan te hna lai. I zeidah kan chimmi cu si ti ahcun tu ah Dr. Sasa nih Dr. Sasa nih interview an tuahmi a chimmi cu phaisa a hram mu resource financial resource kan kawl lai phaisa hram ma cun ukhruainak cu dih hnu ahcun lobby cu dih hnu ahcun zei si kha pawl kan tuah lai timi kha thil ṭha idea thar an si. Zeitiah kal lai kan thei lo nain cucu thil ṭha a si. 30% kal hmanh ah rian tam tuk a ṭuan khawh lai. Cucu ramdang mi i tayawin legal tein i pehtlaih khawh le bawmhnak a luh khawhnak dingah office an tuah cang. Hi khakha biapi NUG kum nga an dirmi nakin atu Dr. Sasa i an derhmi hi hmakal deuh te lai. Zeiruangah NUG kum nga chung bank a khok hmanh cozah nih tayawin in an tuahmi bank a khok hmanh an ser kho lo cu mu. Cozah nih an halmi hna ramdang nih fawinak in ramdang nih zeitindah kan in bawmh hna zeidah nan herhmi cu si timi hmanh an i chimrel ni rel kho lo i bawmh awk ṭha lo in legal in dirpi awk ṭha lo in NGU NUG cu um cu. Cucaah cun NUG kha a hmualpho bak cu. Lungfak ka lungfak ve. Ok kha ka lawm. Mah vial cu sela Kawl holh a si ko caah khan ka leh hnik ah khan ka feeling um lo. Kawl holh kha le nan theih dih cio mi si tikah khan Kawl holh ka vun leh ṭhan i Lai holh ka chim cu sau tuk fawn lai. Translate Kawl holh rumro Lai holh translate tuah kha ka ai a ṭhan lo khan khan ka bia ka thlen mi si mu. Ka ka lawm thank you for watching. Kan hmuh ning cio si nan hmuh ning cio si. Sihmanhsehlaw fiangmi tu cu Dr. Sasa nih a kalpi mi hi idea ṭha cu si ko zeitiang dah a kalpi lai zeitiang dah rian a ṭuan khawh lai ti cu keimah zong nih ka chim kho lo anmah zong nih an chim kho ve rih lo. A fiangmi cu an derh cang an kalpi mi le an policy le an i tinhmi tleitleng a chimmi kong tu kha hika zawn cu idea ṭha si timi kha highlight ka tuahmi tu kha si. Ka kan tawk ṭha ti na thank you for watching.